Sair fañs besa foijjonto ói zagói, ekela uggúa maiyafua juan, aró cúndor candor óile, foila besa Bangladecí ókkolore bese, ítarare abar de asé Sakore bese, Sake Murungore bese, Murunge de asé Mogore bese, Mogore de asé. Eén goitte goitte Malaysia zaite zaite maze maze baicca feçot ói zagói maiyafuaindor. Aib no goijjó, meherbani gorí fotowa mosala fusal loi añáttu hoó forer foriskar goríyore. Maiyafuaindor feçor mazé fua ói zagói, aib no goijjó bazi ókkol. Añárar hañsé bere taza taza dolil aiccé dé. Toi eén uggúa noiya natina maiyafua Malaysiar mazé biya goríyore añárulla de one bou loi zaibálla bóliyore biya cádi gorór. E bou íba de añárulla loi zaiba. Te tuñí gairot hoçé giyé? Tuñí zodi musolman óiye de óile, mumin óiye de óile. Ze ekkán mosala zorurot óiye. Mosala ki buli, ki buli hoile, endilla maiyafuain ól kemor morotfuain kessú bidecor mazé, Afrika, Australia, Amerika, Kanada, Malaysia, Saudi Arab, ala hadal kiyas héçe roi, en tutáiyar eçe bou durer. Tóile kemottu bou durer. Bou durer dui thigol, tin thigol, ek thigol, daira de dut loi bire zendilla der. Kintu e maiyafuain híinore mobailor maiddome mazé de asé neka der. Tóile íba hon sulor loiyar de asé neka óibo, óibo né no óibo, yián to buzí no farir. Hondilla gorí diya foribó de. Kella diya de hon gorí. Toi ze dottot maiyafua morotfua hotá hoór, yián hílliyotor dorjat zaibo, zaibolla buli aré hé kiyal gorí aré, ki nam hoó, hé kiyal gorí aré gorot duwa. Neka de duwa. Tóile yián neka ki sóiyi óibo, naki no sóiyi no óibo? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar, tair mosalar kúlasa óiye de, uggwá fua Malaysia, bou zoragat óiye kempot, yáni bou de asé kempot, fua Malaysia. Telefonor maiddome akde neka dibálla sar, yián ki córan jayez naki jayez no? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e mosala yiánor mazé foila sátor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé bijili no accíl, kahraba no accíl, tokniya, alat haditha in no accíl. Lihaza telefonor maiddome akde neka jayez naki no jayez, yián Kuranot ar hadisor mazé fa no za. Kiyá? Ítara zomanar mazé bijili uddá no accíl. Telefonor maiddome akde neka zodi yá goittó, e surotor mazé yián añárar lá dolil bointo, hadisor mazé asé, otóba sahaba keramor feél asé. Yá endilla honó kisímma dolil fa no za. Albatta, ulamaye mutaakhirin, yáni ulamaye muasirin ókkole Mujamma al Fiqh, í hoóle hoiyóre, honó thaime Mokkar mazé Rabitatul Alamil Islamir andare, yá to Ummul Qurar andare, za University Ummul Qurar andare, otóba Kuwaitot, endilla sairó mazhabor fuqaha keram ókkol loiyóre uggwá meeting ó, jalsa ó, mu'tamar ó. Ére endilla endilla noiya ciz zin neele, inor mutallaka discuss ó, óiyore honó ekkán ciz final neela, yián añárar lá buli coriyot, yián añárattu mana foribó. Te ehón añárattún buzá foredde, zodi Mujamma al Fiqhir mazé ulama ól boiyóre ziyán siddánto ló, yián zodi añárálla mana foredde óile, ejmae umma en hoó zadde óile, te añára sukánai sai. E masala yiánor mutallaka ahle elomor mabainor mazé ikhtilaf, hás gorí Saudi Arobor Darul Iftar bordor fatawa hísafe aksoriyot ahle elome hoódde ki najayez telefonor maiddome akde neka goron. Sobob beca beci talaubo يؤدي إلى الفوضى، إلى النزاع. Hoijjar mikká ar dase fasador mikká loi zagói, endilla telefonor maiddome akde neka onor sobobe. Ar ede beci talaubo, mugamarat o, dukabazi o. Etolla telefonor maiddome akde neka jayez nai. Wa amma baaz ulama ókkole hoódde ki zodi talaub no tákile, dukabazi no táile, toi jayez kiyá no óito? Beci hom afarad, yani hom afarad koul iyanor mazé. Saudi Arobor Darul Ifta hísafe. Wa amma Mujamma al Fiqhi tarar karar óilde ki, zodi endilla hajote, halote zodi takaza goródde óile jayez kiyá no óito? Uggwá hotá ar iye. Kiyólla maze maze endilla ek zagat ar zagat ya zette alat tekniya, video wagaira, digital zamana. To endilla hette zamana zette develop óiye, ei hísafe jayez kiyá no óito tarar wujahate nozor, Mujamma al Fiqhir. To ehón añára totobbu talac gorí ore, hás gorí añára Rohingyar lain. Yián Rohingyalla hás, oinno kiyólla no. Beca beci báiyain de Malaysiar cobab ókkole, jowan ókkole, ettún maiyafuain ókkol, akde neka gorí kemfottún añárolla budor maiddome ede loi za. Loi za de ede takriban dui, tin, sair, fañs besa foijjonto ói zagói. Ekela uggwá maiyafua jowan, aró cúndor cúndor óile, foila besa Bangladeci ókkolore bese, ítarare abar dase Sakore bese, Sake Murungore bese, Murunge dase Mogore bese, Mogore dase. Eén goitte goitte Malaysia zaite zaite maze maze baicca feçot ói zagói maiyafuaindor. Aib no goijjó, meherbani gorí fotowa mosala fusal loi añáttu hoó forer foriskar gorí ore. Maiyafuaindor feçor mazé fua ói zagói, aib no goijjó bazi ókkol. Añárar hañsé bere taza taza dolil aiccé de. Toi eén uggwá noiya natina maiyafua Malaysiar mazé biya gorí ore añárulla de one bou loi zaibálla buli ore biya cadi gorór. E bou íba de añárulla loi zaiba. Te tuñí gairot hoçé giyé? Tuñí zodi musolman óiye de óile, mumin óiye de óile, córiyot mote solodde óile, Kuran hádisor, yani Kuran hádisor mote solodde óile, te tuáñr gairot hoçé giyé? Tuñí uggwá bou loi zor, bou íba zodi estemal ói giyé de óile, uggwá estemal ó, mani maincé saá de biya cadi óile, noiya hoor uggwá silai, íba bere estemal óibar agottún endilla munasebat mazé házir óibolla buli zaibolla saá maincé. Te tuáñr nuwa nuwa natina tuñí biya gorór. Tuáñr bouwa zodi ar ekzonor loi zodi endilla estemal zodi óiye de óile, estemal cuda. Te tuñí keéngorí de asé tuáñr gairot hoçé zaibo, tuñí íbar loi de asé zindigi keéngorí goríba? Sai tuñí zodi legal hísafe biman loi loi zai faro de óile yián ór hotá. Ar zodi loi zai no faro, tokdiror mazé ín bekkín zoror dase aiyér de no niya. Etolla fukaha keram ókkole hoó de ki zoror mukaddam, jolbo munfaat tuáñró. Tuáñra meherbani gorí, kemfor mazé asó de, zerfuaindor maa baf, Allar waste, háboi Allah. Íbar tokdiror mazé, nosibor mazé biya óile óibo, Malaysiar mazé, hás gorí Malaysiar mazé onora zerfuaindore nodi feçai, nodi bendila gorí ore, mela maijjan. Zodi biman loi legal hísafe loi zai faille, yián ór hotá. Yá yó, akde neka diba de hoóñtte zedin ere Malaysia foóñse. Telefonor maiddome hono akde neka jayez nái hoiyé de, ítarar fúañti añáraó así. Añára Mojlisul Ala li Ulamae Arkanor boardottún ze ahale elome telefonor maiddome akde neka jayez no hoiyé de, ítarar fúañti añáraó así, kintu hás gorí añára Borma Rohingya zetará así ítaralla. Kiyá? Beca beci maiyafuain ókkolor izzotor waste nuksan, etolla. Onora to loi zai no fariba, accá, bobiccat zodi loi zai no faille, tuñí to akde neka goilla, zodi loi zai no faille ken óibo? Hoto talak, agor zamattú talak laibo de, ze en laibo de. Etolla buli ore, beci beci khotornak masala ya akhwan. Onora Meérbani gorí thelifónor maiddóme biya cádi dibolla kucíc nogoríba, bas ulama zodi ejazot dile uddá. Tar baade de asé, yíanor dára nuksan beci zagói. Endilla ze cabab ókkol Malaysiar mazé onora asón, onora meérbani gorí bou ettú noni zaiba. Eçe kizir fain nai de né, ettú biya goró onora Malaysiattún. Ebbe nofaille oinno Malai asé, Indonesia asé, endilla endilla sair biya goró, honó osubida nai. Yián de honó coran najaiz de hon, en no musolman óile. Tolla onora hóbordar golot nogoríba. Bas ahale elome hoódde ki, thelifónor maiddóme zetará jaiz no, ítara Allah bóliyore ukil banaiyore endilla jawazor surot uggwá asé. Ar íba uddá ejazot dito mone hoódde ki, mufdi ilal fawda wa ilan niza. Yián ahérator mazé zaiyore hoijja uddá fitna ói zagói de tolla. Ar maiyafua loi zai no fare. Hono ekkán zodi osubida óile loi zai no farile, te e surotor mazé muckil no né? Ite mace mace thiañ der, hóssa der, añár bou en hoiyóre hotá hoór, uidda ga sar, en sar, on sar, ahérator mazé in fidu goijje, zette biya cádi noór, hoó de añáttu edún thiañ háiyos tui, un bekkún nerai de. Noóile añár toré in de asé, bekkún share goijjum Facebookot hoçé hoçé. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. In beca beci ór ehón halotor mazé, etolla thelifónor maiddóme Allar waste biya cádi akde neka nodiba. Yián añárar torfóttu mana. Aca gorí eddúr foijjonto onora sualor juwab óiye de. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.